Tsawra ai nu wa hpunau ni, dai ni anhte na asak prat hkrun lam hta anhte myit yu ga, anhte a prat masa, dai ni anhte mungkan ga hta gade ram na ga asak hkrung na ngu na anhte lu tsun na rai. Nang ngai na asak hkrun lam, ngai gade ning kaw si mat na, ngai galoi aten si mat na ngu anhte n chye. Dai re ai majaw gaw, anhte asak naw hkrung nga ai ahkying aten hta, kamsham ai kashu kasha ni hpe n-gun jaw mayu ai, anhte asak naw hkrung nga ai ahkying aten hta, htawm hpang prat e myit malai n lu u ga, anhte asak naw hkrung nga ai ahkying aten ni hta, Karai Kasang a myit ra ai lam hta anhte gwi gwi tsap nna ap nawng ga ngu na n-gun jaw mayu ai. Anhte a Madu Yesu Hkristu hte Kawa Karai Kasang na ngwi pyaw hte chyeju akyu ara gaw ahkying aten jaw nna, Karai Kasang a mungga hpe hkam la nga ai tsawra ai nu wa hpunau ni yawng mahkra hte ntsa hta e, tut nawng e hpring tsup nga u ga. Dai ni ga baw hku na gaw, myit malai n lu ga, ngu ai ga baw hta anhte rau sha mungga hta n-gun jawm la ga, Chyum laika hpe hti mayu ai. 103 lang na shakawn kungdawn kaji 15 kaw na hti na re. Masha nhtoi gaw tsingdu zawn tai nga ai. Pa e tu ai nampan hte maren, shi pru nga ai. Shi a ntsa e nbung ahpawt jang, shi n nga ai. Shi a shara pyi shi hpe bai n chye lu ai. Yahkaw hpe hkrit kamyin ai ni a ntsa e, shi a chyeju gaw chyaloi nhtoi kaw nna prat dingsa du hkra anga nga ai rai nna, shi a ga shaka hpe hkan nang ai ni hte shi a ga matsun ni hpe dum galaw ai ni a ntsa e, shi a dinghpring ai gaw shu mashi shu masha prat du hkra anga nga na ra ai. Tsawra ai nu wa hpunau ni, dai ni anhte a prat hkrak asak hkrun lam hta e, mi sha tsun sai, anhte gade ning du hkra asak hkrung taw na re ngu na anhte n lu tsun ai. Anhte gade ram na hkra mungkan ga kaw hkrung na re ngu na anhte kadai mung bahkam n lu jaw ai. Kaning re ai wa mi rai rai bahkam kadai n lu jaw ai. Anhte yawng chye ai Michael Jackson gaw shi mungkan ga kaw asak 150 ning du hkra nga na nga na shi tsun wa, rai timung, dai bahkam kadai n lu jaw ai. Shi asak 50 ning hpring ai aten gaw, 50 ning gaw shi si mat sai, si mat sai nga na tsun da hpe anhte chye lu ai. Dai rai majaw gaw, tsawra ai nu wa hpunau ni, dai ni anhte na asak hkrun lam hta e, nang ngai gade ram na hkra asak hkrung na ngu hpe kadai n lu tsun ai re majaw gaw, anhte naw asak hkrung nga ahkying aten hta, Karai Kasang a mungga hta tsun da sai hte maren, shi a matsun ni hpe anhte dum galaw nna, dai magam hta anhte gwi gwi ap nawng ga, daw jau ga ngu na n-gun jaw mayu ai. Mungga gaw anhte hpe tsun da ai, masha nhtoi gaw tsingdu zawn tai nga ai. Tsingdu anhte chye, tsingdu ngu ni gaw, bai gaw sit lali tsawm taw nga ai, rai timung jahkring mi sha re, jahkring mi sha re. Bai nna, pa e tu ai nampan hte maren shi pru nga ai. Shi a ntsa e nbung ahpawt jang, shi n nga ai. Pa e tu ai nampan, dai ni anhte pa hkan e tu ai nampan ni hpe anhte mu ai. Pru gaw grai pru tsawm ai, rai timung jahkring sha re. Dai majaw masha a prat gaw jahkring sha re ngu hpe tsun. Pa e tu ai nampan zawn pru nga ai, pru ai aten gaw grai tsawm ai. Ya dai ni anhte a tsawm htap ai aten rai nga, dai ni ndai aten. Nang asak hkrung taw nga ai gaw, nang ngai tsawm htap taw ai aten rai sai. Dai ni nang ngai Karai Kasang a chyeju hpe hkam la lu ai, ndai aten ni gaw anhte a matu tsawm htap ai aten rai nga. Rai timung, ndai hpe nang na na lu da na n re ai. Dai ni anhte lu ai ja sutgan ni, anhte lu ai atsam ni, anhte lu ai sutgan arawng aya ni, gade ning na hkra anhte madu lu na, law dik 60 70 sha rai na, dai hta jan nna anhte baw rai hpa n lu galaw ai. Dai rai majaw gaw, anhte asak naw hkrung ai ahkying aten hta, dai ni Karai Kasang a magam hta anhte, nang lu ai ja gumhpraw, nang lu ai n-gun atsam, nang lu ai arawng hpaji mahkra hte anhte shang lawm ga, daw jau ga. Htawm hpang prat anhte mungkan ga na htawt lai mat wa hpang e she, dai ni anhte magam gun ni mung hkaw ga, tsun ga, tengman ai mungga hpe law law anhte tsun ga. Htawm hpang de she, anhte baw rai sumsing mungdan e du mat jang, aga a ngai she tsun wa jang rai sa hka, myit malai n lu u ga, myit malai n lu u ga. Dai ni anhte ja gumhpraw lu ai ni, Karai Kasang hpe tsawra ai hkrit hkungga ni mung, dai ni anhte lu ai ja gumhpraw, anhte lu ai atsam ni hte anhte shang lawm ga, sasana hta ap nawng ga, daw jau ga. Sumsing mungdan du mat ai shaloi she, Karai Kasang anhte hpe hpaw madun ai shaloi, anhte bungli ni hpe jen jep dat ai shaloi, aga a ngai shang lawm wa yang she rai sa hka, myit malai lu taw na. Dai hku n byin u ga, tsawra ai nu wa hpunau ni, Myit malai n lu u ga, myit malai n lu u ga, dai ni n-gun jaw mayu ai, shadum mayu ai. Htawm hpang de sumsing de lu yang sha, aga a ngai, kai e hkaw wa yang rai sa hka, ngai tsun wa yang rai sa hka wa, anhte myit malai lu na, dai hku n lu u ga, dai ni hka n kam u ga, anhte tsun dik dik, tsun dik dik rai ga, kabu gara shiga mung anhte hkaw ga, tsun ga, dai ni. Mat ai wenyi ni law law anhte a makau grup yin kaw Karai Kasang hpe n chye ni grai naw nga, Yesu Hkristu hpe n lu shi ni grai naw nga, shanhte hpe anhte tsun ga, anhte shada da sha ga li ga law nga na, shada da sha anhte ngin ngang hkat taw na n ngut ai. Anhte na bungli madung gaw masha yawng mayawng hkye hkrang la lu na matu re. Masha yawng mayawng hkye hkrang la lu na tengman ai lam hta hkawm wa na matu, dai ni anhte kamsham ai kashu kasha ni a bungli rai nga. Ndai sasana magam gaw, magam gun hpung sara ni a matu sha n re, kamsham sai kashu kasha ni yawng a magam bungli re. Ja gumhpraw lu ai ni ja gumhpraw hte anhte shang lawm ga, ap nawng ga, daw jau ga. O, yak hkak ai shara ni law law nga ai, Karai Kasang a mungga hpe hpang gara nga ai ni law law nga ai, ndai shara de anhte mungga hpe gara hku shadu nga ngu ai ladat ni hpe anhte shaw nna, anhte ap nawng ga, daw jau ga. Yak hkak ai ni law law rai nga, karum ga anhte. Shanhte a asak hkrun lam, dai ni nang karum dat ai marang hta, nang galaw dat ai marang hta, nang ap nawng dat ai, daw jau dat ai marang hta, mungga na la mu ga, anhte shakut ga, htawm hpang de she anhte myit malai n lu ga, ngai ndai ning re na re chye yang gaw, ngai lu ai ja sutgan mahkra ngai sasana hta ap nawng na wa, nga na, sumsing kaw myit malai lu taw na, myit malai n lu ga, dai ni anhte ap nawng daw jau ga. Dai majaw, mungga gaw tsun ai, pa e du ai nampan hte maren shi pru nga ai, shi a ntsa e nbung ahpawt jang, shi n nga sai. Ya anhte jahkring mi hta nbung ahpawt ai hte maren n nga sa na re. Shi a shara pyi shi hpe bai n chye lu ai. Shi a shara pyi naw shi hpe bai n chye ai. Tsawra ai nu wa hpunau ni, dai ni mungkan gaw nang hpe n chye ai. Mungkan gaw nang hpe n chye ai. Rai timung, Roma laika kaw yu ai shaloi, ndai mungkan gaw da, Karai Kasang a kasha ni a paw pru wa na lam hpe grai ala dingdang nga ai, myit mada nga ai. Roma laika daw kaba 8 kaw anhte yu shaloi anhte mu lu ai. Dai re majaw gaw, dai ni tsawra ai Hkristu hta kamsham ai kashu kasha ni, tsawra ai nu wa ni, hpunau ni, dai ni magam gun manaw manang ni, anhte htawm hpang prat de, sumsing de du jang she anhte myit malai n lu mu ga. Dai ni anhte mungkan ga kaw naw nga aten hta, anhte asak hkrung taw aten, na asak gade ram na hkra hkrung na n chyoi ai anhte. Dai majaw, anhte asak grai hkrung jang, 70, 80 law dik rai na sai. Ndai hta jan na gaw anhte n hkrung na sai. Dai hta jan na anhte myit hkrung ting anhte hpa galaw n chyin sai. Dai rai majaw gaw, anhte ya naw jin ai aten naw hkrung nga aten, anhte naw lu shang lawm ai aten shang lawm ga, anhte naw lu galaw ai aten anhte galaw ga. Mi sha tsun sai, anhte makau grup yin gaw, anhte mungdan gaw, n kam n sham ai ni, Karai Kasang hpe n chye ni grai law wa nga. Dai ni anhte Jinghpaw Wunpawng mungdan, dai ni anhte mungdan gaw, hpa law wa ai, Hpara ni law wa nga, Chyawm Tari ni htaw bum shagu, sa majaw tawn da da rai nga, ndai ni hpa majaw byin wa ai, anhte kamsham ai ni n nga na n re lu, nga ai lu, nga na nan byin taw nga hpa majaw ta, dai ni anhte bungli n galaw majaw re. Dai ni anhte makau grup yin hpe anhte sasana n galaw ai. Kabu gara shiga ngu ai Madu Yesu Hkristu hkye hkrang la ai, Karai Kasang gaw, Madu Yesu Hkristu gaw grai ajet re ngu lam hpe anhte n tsun ai majaw, dai ni anhte Jinghpaw Wunpawng mungdan lamu ga hta hpa rai wa ta? Tara maigan ni hkai shara la wa, Hpara ni hkai shara la wa, dai ni myu ka-ang hkan e wa yu dat yu, Hpara ni hkrai, hpungki jawng ni hkrai law wa, hpa majaw ta ndai ni? Hpa majaw ta? Dai ni anhte bungli n galaw majaw. Tsawra ai nu wa hpunau ni, dai ni anhte kaw hka kap a, hka kap nna, anhte hka kap nna, sumsing de Karai Kasang anhte na bungli jahpan laika buk hpe jep dat yang, nang galaw ai bungli hpa n rawng taw mat na law. Dai rai majaw gaw, dai ni tsun ga, hkaw ga, galaw ga, kabu gara shiga hkaw tsun nga ai ni hpe mung n jahpyak ga. Dai ni anhte gaw dai jahpyak taw ai bungli, dai anhte bungli n re. Nang n tsun ai majaw masha ni tsun wa she re. Anhte tsun ga, galaw ga. Dai ni lu ai ni mung, su ai ni mung, sut du ni mung, shang lawm ga, daw jau ga. na ja gumhpraw ni hpe nang law dik 7, 80 ning she nang lu madu na re, dai hta jan na n lu madu sai. Nang n nga ma jang dai hpa byin mat na re nang mung n chye. Dai re majaw gaw nang naw nga ai aten, naw lu galaw aten, naw lu ap nawng ai aten, naw lu shang lawm ai aten, shang lawm ga, ap nawng ga, daw jau ga, bang ga, rawng ga ngu na n-gun jaw mayu ai. Dai ni anhte hpa ga ga ni kaw chye share kabang ai. Dai ni anhte sumsing na matu share bang ga, sumsing magam bungli kaw anhte share bang ga, mat ai wenyi hkye lam kaw share bang ga, anhte shang lawm ga, nang shang lawm ai kaman ni la n re, nang shang lawm dat ai yawng mahkra, sumsing kaw Karai Kasang gaw yawng jahpan matsing da ya, nang gara kaw shang lawm ai, nang hpa baw galaw nga ai, yawng jahpan kaw Karai Kasang matsing da ya, Karai Kasang jep dat ai aten hta, kaja wa nan anhte a manu dan ai hpu reng ai magam bungli ni law law rawng nga u ga, dai ni Karai Kasang a shagrau ai kumhpa ni anhte yawng na matu re, yawng lu la ra na matu re. Dai majaw anhte yawng lu la u ga, anhte na asak hkrun lam hte rau, dai ni magam hta anhte law law anhte shang lawm ap nawng ga ngu n-gun jaw mayu ai. Daw kaji 17 hta tsun ai gaw, Yehova hpe hkrit kamyin ai ni a ntsa e, shi a chyeju gaw chyaloi nhtoi kaw nna prat dingsa du hkra anga nga ai rai nna, Yehova hpe hkrit hkungga ai ni a ntsa e gaw, shi a chyeju taw chyaloi nhtoi kaw nna anga nga ai, anga nga ai. Tsawra ai nu wa hpunau ni, anhte n sum ai yaw, n sum ai, n hkrit ga, gwi gwi anhte ap nawng ga, anhte a makam ni hpe sharawt ga, anhte a makam ni hpe anhte jat ga, tinang a tingkyang akyu na matu n re, yawng a matu anhte daw jau ga, mat ai wenyi ni law law, masha law law hkye hkrang la lu na matu ngu ai, sasana magam hta anhte daw jau ga ngu n-gun jaw mayu ai. Dai majaw, Yehova hpe hkrit hkungga ni a ntsa hta gaw, shi a shaman chyeju gaw chyaloi nhtoi kaw na prat dingsa du hkra anga nga na re. Shi a ga shaka hpe hkan nang ai ni hte, shi a ga matsun ni hpe dum galaw ai ni a ntsa e, ndai ahkyak ai anhte a prat hkrun lam hta, shi a ga shaka hpe hkan nang ai ni, Karai Kasang a ga shaka, shi a ga shaka hpe hkan nang ai ni, anhte rai ra ai, anhte rai ra. Rai nna, shi a ga matsun ni hpe dum galaw ai ni, Karai Kasang matsun da ai ga matsun ni hpe dum galaw ai ni, Karai Kasang matsun da, Yesu Hkristu matsun da lam law law, dai ni mungga hta rawng nga ai. Ndai hpe dum galaw ai ni, ndai ga shaka hpe hkan ai ni a ntsa e da, nang n nga mat ting, nang n nga mat ting, tsawra ai nu wa hpunau wa ya, dai ni anhte nang ngai n nga mat ai rai timung da, mungga hta hpa baw tsun ai ta nga shaloi, shi a dinghpring ai gaw shum shi shum sha prat du hkra anga nga na ra ai. Ai gaw, anhte a dinghpring ai lam, anhte a shakut ai lam, anhte a daw jau ai lam, ap nawng ai lam, shang lawm ai lam mahkra gaw, dai Yehova a matsun maroi ga, shi a ga ndat, shi a ga matsun ni hpe anhte hkan nang ai dum galaw nga yang, anhte a shum shi shum sha prat dingsa e da, agrin nga na re, chyeju gaw n yawm mat ai, n yawm mat ai. Dai majaw, dai ni n-gun jaw mayu ai. Nang ngai lu ai gaw, gade ram na n hka anhte manu, dai ni anhte lu da asak, gade ning anhte hkrung na, anhte lu da ai ja gumhpraw, gade ning anhte jai na, anhte lu da ai n-gun atsam, anhte gade ning anhte atsam lu bang na, law dik masha tsun sai, 60, 70 law dik rai sai, dai hta jan na anhte hpa n lu galaw sai. Dai ni mi anhte mungkan ga kaw na htawt lai mat wa ai ten, sumsing de du mat ai shaloi she, aga a ngai ndai hku rai na re chye yang gaw, ngai she shang lawm wa sa na wa, nye gumhpraw ni ngai sasana kaw she bang wa sa na wa, dai shaloi myit malai lu taw na, anhte magam gun ni mung, aga ngai ning re na re chye yang gaw, ngai she tsun sa na wa, ngai kabu gara shiga mungga she tsun sa na wa, nye htingbu wa hpe ngai kabu gara shiga, Yesu a hkye hkrang la lam she ngai tsun sa na wa, myit malai lu taw na. Dai majaw anhte langai hpra Hkristu hta hpunau ni, anhte kamsham ai kashu kasha kadai mung htawm hpang pat de myit malai n lu u ga. Dai ni anhte mungkan ga gaw naw asak hkrung taw nga aten hta, Karai Kasang jaw da ai atsam, machye machyang nyan hpaji, chyeju kumhpa ni hte rau, dai Madu a sasana magam hta anhte n-gun da ting let, anhte ja ja anhte shang lawm ap nawng daw jau ga, ngu na, mungga hte n-gun jaw mayu ai. Anhte asak prat hkrun lam, anhte prat masa gaw, galai shai mat ma ai, jahkring mi sha re ai, nampu nampan zawn, singtu singman zawn sha re ai, dai anhte prat masa re n galai shai shi aten, anhte naw asak hkrung taw aten gaw, tsawm htap la ai aten rai sai. Ndai tsawm htap la ai aten hta, tsawm htap la ai magam bungli ni hpe anhte rau sha jawm galaw ga ngu na, n-gun jaw ai, yawng a ntsa Karai Kasang shaman u ga law.